Kita patut mengucap syukur atas segala kasih karunia yang Tuhan percayakan untuk kita kelola. Namun, di atas segalanya kita tidak boleh mengandalkan kekuatan yang kita miliki, apalagi orang-orang di sekitar kita, untuk membawa kita terus bergerak maju. Tetap andalkan Tuhan. Dan orang yang mempunyai sikap mengandalkan Tuhan adalah mereka yang melihat bahwa hubungan dengan Tuhan, persekutuan dengan Dia, doa dan perenungan firman adalah sebuah kewajiban. Selamat pagi Bapak Ibu kekasih di dalam Tuhan. Doa saya damai sejahtera yang melampaui segala akal terus hadir di kehidupan ini. Sehingga kita bisa cermat, kita bisa memiliki hikmat, kita tidak terburu-buru, dan hasil dari apa yang kita kerjakan berbuah manis. Saya mau mengajak kita untuk merenungkan firman Tuhan dari Lukas pasal ke-8 ayat 22 dimulai. Lembaga Alkitab Indonesia memberi judul pada bagian ini, Angin Ribut Diredakan. Pada suatu hari Yesus naik ke dalam perahu bersama-sama dengan murid-muridnya. Dan ia berkata kepada mereka, marilah kita bertolak ke seberang danau. Lalu bertolaklah mereka, dan ketika mereka sedang berlayar, Yesus tertidur. Sekonyong-konyong turunlah taufan ke danau, sehingga perahu itu kemasukan air dan mereka berada dalam bahaya. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia, katanya, "Guru, guru, kami binasa, kita binasa." Ia pun bangun lalu menghardik angin dan air yang mengamuk itu. Dan angin dan air itu pun reda dan danau pun itu menjadi teduh. Lalu katanya kepada mereka, "Di manakah kepercayaanmu?" Maka takutlah mereka dan heran, lalu berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga ia memberi perintah kepada angin dan air dan mereka taat kepadanya?" Disebut berbahagia ketika kita merenungkan firman dan siap untuk melakukannya. Bapak Ibu kekasih di dalam Tuhan, ini kisah yang menarik. Mengapa? Karena Tuhan yang membawa para murid untuk menyeberangi sebuah danau. Dan ketika mereka menyeberang, tiba-tiba datanglah taufan yang besar yang membuat perahu itu ada dalam keadaan yang berbahaya. Sehingga timbullah reaksi mereka, ada kepanikan. Itu sebabnya mereka berkata, "Kita binasa." Seberapa sering tanpa sadar kita pun memperlihatkan sikap seakan-akan tidak ada Tuhan yang mampu menolong kehidupan tiap kita. Saat kita ada dalam arena pertandingan, kita sering lupa bahwa di dalamnya ada Tuhan. Kalaupun ada langkah kita yang salah, yang kita ambil, jangan pernah kita lepaskan pemahaman bahwa Ia pasti akan membawa kita kembali karena kita adalah umat yang dikasihinya. Pertanyaan yang menarik, Bapak Ibu kekasih di dalam Tuhan. Mengapa kok Tuhan bisa tertidur? Orang biasanya tertidur karena dibiarin, ditinggalin, gak diajak ngobrol, gak dieksplorasi. Sementara mereka tahu di dalam perahu itu ada guru yang baru saja melakukan perkara-perkara yang ajaib. Ada seorang guru yang memberikan banyak nilai-nilai kehidupan dari pembelajaran yang ia sampaikan.
Di momen yang spesial, di mana mereka punya waktu lebih berkualitas karena ada di sebuah perahu dalam perjalanan menyeberangi danau, mereka tidak manfaatkan kesempatan itu. Jangan biarkan ia tertidur karena kita asik. Mungkin para murid sebagian berkata, ini keahlianku, ini kemampuanku. Sehingga biarlah Tuhan tinggal tenang, aku yang bekerja. Maka hadirlah Taufan. Dan puji Tuhan, Dia Allah yang tidak pernah tinggalkan kita. Immanuel. Itu sebabnya Bapak Ibu kekasih di dalam Tuhan, teruslah kita berharap, teruslah kita terhubung, senantiasalah kita bersuka cita atas janji-janji yang Ia berikan, dan tetaplah berdoa, serta mengucap syukur dalam segala hal. Dia tidak pernah merancang yang jahat, namun menyediakan masa depan penuh dengan harapan. Andalkanlah Tuhan, maka kita bisa melihat pertolongannya yang ajaib nyata di kehidupan ini. Selamat pagi buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Amin.